Lah, aduh. Oner! Lah, adi ramé nak Bali. Sing dadi pelih, Win. Sira. Sarudin. Aja kena sini. Barengan nyentel bunguté makelo. Sira. Caranya udah. Enggak pakai tek sir. Suwun. Saklek penabuh. Cek, cek, cek. Wih, ramé luar biasa né mara Karangasem. Punapi gatra semeton titiang Karangasem sareng sami becik? Punapi gatra sareng sami becik? Sampun ngajeng napi durung? Basah. Ajin seduk basahé gedé gerakné masih. Suksma banget, sampun ledang nonton luar biasa. Niki Taman Budaya Chandra Buana Karangasem jadi lautan manusia begitu luar biasa. Tepuk tangan semeton titiang sareng sami. Hebat. Nyén sing nawang di Bali terkenal gumi paling sugih jani Karangasem. Karena ngelah dana ajak ngelah arta. Paling sugih. Makanya panggung megah, drama gong tampil. Né nyiriang pemimpin Karangasem peduli kén seniman-seniman drama gong. Pang makluan kén hidup gitu maksud. Tapi hebat. Makanya dia nak iri. Tapi mau beda. Nggak, cara mangkin ulang tahunnya Karangasem yang ke-382. Oh, Udaka Anjali Kerti. Memuliakan air untuk kesejahteraan Karangasem begitu luar biasa. Hebat Karangasem. Ini baru bumi hebat. Oh, apalagi lambang ulang tahun misi Padma Buana, misi gunung. Misi, iya, misi pasih hebat. Karangasem nak pasih jak gunungnya terkenal. Gunung Agung, pasih, Candi Dasa, ket kaja ket kelod terkenal. Cuma adanya di Bangli rumah sakit jiwa kan. Tuh kan lah, siapa sih ngadu? Makanya liu orang riki semeton titiang sareng sami para penonton. Mari kita tertawa. Asal gedé koné pasti seger, sehat. Yola sampunang gugunan nika bobok. Dumadak di Bangli siu ada nak gedé. Sing ada legema seger nang besik. Yang lemah buduh. Tapi makanya dia kesiap. Harus pesu ternyata penonton ramé satu pikiran dia. Pasti ini gratis. Coba di depan baru mencelep Taman Budaya, baru mencelep lapangan. Yang ini tulisan tiket 10.000, ya lu mau balik. Luar biasa. Nggih, suksma banget sampun ledang nonton. Ampunang kali ini nggih. Niki drama gong kanti jam 3 des lemah. Tapi punya drama gong mulu kénten. Apalagi programnya Bapak Bupati mangkin begitu luar biasa. Harus berbangga masyarakat Karangasem mempunyai pemimpin yang begitu luar biasa, memajukan Karangasem yang lebih maju lagi dari sebelumnya. Hebat. Adi tiang bani ngomong kéto karena bin tiban pang undangan tiang gini gitu. Berapa? Tidak kena betul. Awalnya betul. Sekarang amalan bawa aja masang. Adi, Adi, Pétruk, kipak-kipak, rep kori itu nak engkén. Gamelan apa to? Ané baru to? Oh, jelas, yén bes sedih kita gamelan nak mati, gamelan bangké. Gamelan bangké. Jelas. Tabuhé? Mana baru to tabuh bangké? Tabuh angklung. Tabuh angklung. Itu bangké. Bangké. Ané ada, ané apa né? Drama gong. Iya, gitu drama gong, ngelék-lék mesti bangké. Nikaina kén Pak Bupati dengan drama. Ngelék-lék apa bangké mai? Eh, penabuh bangsat, Ibu, eh. Masyarakat Karangasem masih tetap mencintai Pétruk untuk tampil. Lék-lék kalau mai nikaina kén Pak Bupati, angklung gamelan. Berarti Anda tidak senang dengan penampilan orang tua. Tapi antusias masyarakat Karangasem masih tetap luar biasa. Kenapa bénjangan ampunang angklung gamelangi? Kal Pétruk pesu jak baleganjur gamelan. Ujing, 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 ujing. Ujing, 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 ujing. Poros. Ya. Manut kén program Pak Bupati. Engkén. Sing bertentangan. Maksud sini engkén? Poros. Nah, dalam rangka ulang tahun melang dengai uyut dengai bener pakéweh, ibulah masyarakat penampilan ulang tahun becang sing kain mai. Ledang buah mah Covid. Lén kan ampura ring Pak Bupati ring jatuh melinggih ya. Lén pidan. Oh ya, pidan. Bupati paling lancar. Oh. Jalan sing ada anu, meledak-meledup. Apa to? Anu né, bolong idah-idah. Engkén? Pak Bupati ngalunan. Engkén? Pak Bupati geredeg. Yén to cang pepes mai. Oh, pas zaman Pak Gedeg. Oh. Oh. Sudah to sing kain mai. Oh. Becaplok Covid. Jani. Hah? Ampura Pak Bupati. Prasida tiang tangkil mriki. Matunduk ring Bapak Bupati taler, wewidangan masyarakat Karangasem masih tetap menjadi idola saya. Ai, ngomong kena dua awak. Metakon kén masyarakaté. Metakon. Nyén ngalunan cang apa cai mai? Maksudné engkén? Maksudné engkén? Malunan engkén? Maaf, tiang sing nyak miyakan. Ulang tahunnya Karangasem bikin meriah, kesan-kesan yang positif, tiang mulih ke Bangli pang luungan bayu bedik. Aduh, drama. Miyakan itu, nyén to I Pétruk, jelék. Nama tiang uling pidan tiang kain ngai jelék di Karangasem. Oh, artiné pidan dini di, jani kan buat taman budaya. Taman budaya. Ya, pidan kan lapangan. Lapangan alun-alun. Oh, pidan biasa main gitu. Oh, biasa. Oh, ini mesti penonton ramé. Wéh, gaya nama panggung nih. Hah? Panggung gaya nama. Oh, sing ini panggung. Wéh, ini, wéh, aduh, lu nih. Pidan, anak ti ngangono ramé, ambangan apa sing tawang. Dori can tongos payas, ramé séng. Oh, pidan. Oh. Eh, jani nak ada program lu. Program apa? Program Pak Bupati. Artinya jani program itu antar jemput pasien. Obat. Program Pak Bupati AJP ini tuh. Oh. Antar jemput pasien. Ini lah program gede di Karangasem kan gelah. Asal pernah gelem dijemput, ini antar apa di seger, ini antar. Coba lah. Anu Pak Bupati lebih ben usah ya. Oke. Ampunnya AJP. Man? AJP 3. P3 anu? Antar jemput Pétruk pulang pergi. Dot, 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 sing ubah-ubah program, sing lemes kenapa? Ada sing nak ngusul kan? Eh, apa usulan sih, mara cang Sepri ini cang urdo makelo. Ah, apa dong? Sepri ini baju safari mara tuh. Ah, apa program? Program khusus untuk Pétruk, program dari Bapak Bupati Karangasem, Bapak Dano. Kén Pak Wakil, kén Pak Ardipo. Suksma aturang titiang ring Bapak Murdaning Jagat Karangasem, Amlapura. Program I Ratu becik, peduli ring seniman tua. Mangdané titiang lantang tuuh, ledang Bapak Gedé Dana ring Siwa Dwaran, ring papan kenang titiang. Iya. Terus itu ledang dané. Yang dini kan AJP, khusus masyarakat Karangasem. Benar. Ya, terus AJP masih. AJP ini? Antar jenazah Petruk. Batal, batal, batal. Jadi batal sih yang menengah. Ya, antar jenazah Petruk batalan tuh. Anak buah ada program ambulan ada. Antar jenazah ada. Ci inget mati kan padahal. Mati ditanggung. Pengabénan ditanggung. Angklung bo latihan mara apa pikir ci melengah. Itu program gitu. Lanjutang. Mati. Men. Karena keliru. Keliru ingin. Anak seniman tua. Dibilang zaman sekarang. Men. Tapi masih muda, milenial. Jangan coba-coba dengan orang tua. Mati, boleh Anda berbicara. Tapi maaf, penonton semuanya yang nonton malam ini bukan karena Anda dan saya yang bisa menentukannya. Keliru Anda sebagai anak milenial. Oh, berarti dong cang yang menentukan hidup mati manusia. Sini dong. Yang bisa menentukan hidup matinya Petruk. Yang bisa menentukan hidup mati manusia. Nyén. Tidak ada lain. Nyén. SWW. SWW itu nyén? Sang Hyang Widhi Wasa. Oh, apa singkat? Biasa. Oh, Sang Hyang Widhi Wasa? SWW. Oh, itu pembicaraan orang tua singkat, jelas, padat, penuh arti, khusus untuk Petruk. Ais. Oh, Sang Hyang Widhi Wasa disingkat? SWW. Oh, amun misalnya ke pura ada jero mangku misalnya? Ke pura? Hah? Ku. Singkat. Oh, jadi jero mangku ku. Ku. Oh, jero mangku praragana ada jero mangku enam mesin mererot. Ku, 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 ku. Sing kemu lakuan. Oh, banyak singkat. Bener. Jero mangku? Ku. Oh, yang mangku dalem. Kulem. Oh, enak, enak tuh. Mangku pusah. Kusak. Mangku alit. Kulit. Mangku cita. Kucit. Ah! Benar. Benar. Nyén pelih? Cai pelih. Cang pelih nyautin. Men. Umpan nanti kéngkén. Da né ngumpan pelianga, da né ngumpan pelianga, cai malunan lemelengeh. Sang Hyang Widhi singkat, mangku singkat, sing dadi. Oh, dané sing dadi singkat. Ci agama Hindu, cang agama Hindu. Benar. Mangku. Dua suku kata. Masing-masing punya arti. Misi arti. Mang. Mang aksara suci. Ku. Ngukuhang dané sané ngukuhang aksara suci kasengguh jero mangku. Mangku dalem kulem, mangku alit kulit, mangku melanting kumal. Duh, kemu lakuan. Jadi cacan nak suruh pengenggalan kan. Duh. Jadi sing dadi kétoang. Kéngkén nganutin masih. Aja. Aduh, kéngkén ané madan raga ngajegang. Raga ngarianang. Nyén, Bin? Nyén ada lén, sing ada lén. Patuh cara program ini. Apa Bupati? Oh. Kan liu ada program. Baru AJP. AJP. Untuk mensejahterakan masyarakat. Masyarakat itu. Nah, ini artinya gini, Udaka Anjali Kerti. Hah? Memuliakan air. Untuk kepentingan keperluan masyarakat. Nyén yang memuliakan air, astungkara ke depannya akan lebih maju lagi. Itu berjanji. Iring Ida dané titiang wewidangan Karangasem iring. Punapi ja program Bapak Bupati banget becik pisan, yéning kemanahan titiang. Iring mangkin sareng-sarengin program niki yéning sampun kadukung antuk masyarakat sinah sami pacang menikmati apa adanya air di Karangasem. Iya, itu paling penting. Artinya gini, Bapak Bupati itu dengan wakilnya tidak bisa memajukan Karangasem ajak dua kan. Oke. Bupati dan wakil itu sing idang. Tadi kan? Sing idang, dukungan masyarakat. Apapun programnya harus didukung. Yang ada pemimpin ngaé program menyusahkan rakyat. Harus prinsip. Memang sing ada, sing ada. Kéngkénang, udah susah kan? Benar. Karena ampura, karena gedé dini. Dananya terlalu gede ini. Iya. Gede dananya kan karena ada hartanya. Siapa lagi? Yang lain belum tentu. Itu cuma sepihak. Gede dana karena hartanya berlimpah ruah, dinikmati oleh masyarakat. Ping kuda Pak Bupati, Pak Gede. Hah? Nginep, cek umah cangé di Bangli. Oh, man nginep? Bé, cek pondok cangé réot. Hah? Masa ci bo ngaé-ngaé? Cang sing ngaé-ngaé. Paling di melantai, umah ci melantai to. Wah, men? Ané melantai to umah tabuan to. Ané di joran. Itu ada umah tabuan melantai. Mana, mana, lantai dua? Sing di, no, mesti siap ci to. Atau di kandang. Men? Kamu aja, Cang. Oh. Boy, bé, Ratu Pekak, niki umah. Nggih. Aku incang to pondok cangé. Hotél cangé ilédang cang. Dok, itu memberikan contoh sing luung. Oh, gitu. Jani kéngkén program itu kan luung. Apalagi jani diutarakan, benar-benar dimunculkan program itu luar biasa. Peduli dengan masyarakat yang tidak mampu. Oh. Yén ada laporan masyarakat tidak mampu, langsung Bapak Bupati datang ke rumahnya. Seken-seken apa sing? Bila perlu yang seken bisa nginep. Yén sakit, ambulan panggil. Ambulan panggil. Antar sampai ke tujuan, jadi jojo. Jojo, ya. Jemputnya pulang pergi untuk pasien yang tidak mampu. Jadi gini. Nah, kona masih kira dulu Agung. Apa penting nih? Apa ada wacana mirip sobiahang kén masyarakat nih? Déwa Agung Putra benar. Nah, tetunasin gitu. Beda lu dari Déwa Agung terus. Nyaman kaé dija. Benehné cang mak gelah mabuk kén kané. Nggih. Bro, kéto dah. Nggih. Yén pidan gelah nu cenik dadi pemain drama, jadi bén bareng ajak sepanggung, artiné drama tiga generasi né. Ampunang kénten. Nyaman ci blau aja. Nah, ke puri, tangkil ring Kordéwa. Nyaman ci blau dija. Inggih, sampun tangkil ke puri. Pacang mendak padunguh Cokor Déwa. Tuan baru nyaman ci blau. Nggih. Nah, wau kénten mapiora ring titiang. Tuni. Bang gelah pipis 100. Kénten? Orin gelah meli rokok, blau, blau, né beliang gelah rokok nah. Kénten? Ah, kedané sing teka rokoné, pipis gelahé dija. Ijan kan uning, kénten, ora jam niki. Kénten, niki jatuh, jatuh. Kéné, né. Oh, mriki, mriki. Betul ya? Kija ci mara? Apa? Kija ci mara? Bapak. Hah? Iko. Yuk. Nggih. Pis gelahé dija? Hah? Pis gelahé dija? Oh, pis ngicén to. Kadén tuni semengan mara gelah matangi. Nggih, ampun. Oh, ayo malu. Nggih. Kija gelah? Nggih. Beliang gelah rokok. Aduh, ini pis 100 tali. Itu 100. Rokoné di 200 tali. Nggih. Sisané. Nggih. Pin 300 tali dua. Dua. Pin 50 tali ulian susukné. Ada. Rokok sing teka, susukné sing ada. Pis gelah aja. Oh, durung tiang boleh matur tuh. Dina nih cang Dwagung nika Pétruk nyilih tuh. Oh, Pétruk. Nggih. Agak nemu ubat, cucuné mengkret. Pis gelahé né tuni tuh. Nggih. Bang gelah cai anggon meli rokok. Patut. Bet, bung meli rokok. Kar majalan ke warung Pétruk ngeling. Ngeling ya. Tulungin cang blau, cucun cangé mencret sing lapis kal meli obat. Bangkang. Artiné Pétruk ngaba pis gelahé. Pétruk. Iya, kau nyaman jadi Pétruk. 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 Dana di benyap kau ya. Adi benyap. Jani kau. Jani kau. Iya. Terus kauin. Niki kén saling tuding ngajak dadua nih. Iki. Oyong, kan itu aku beler. Ih. Pis gelahé dija? Betul misi liu ci matur pis gelahé dija? Pis gelahé. Indah dah. Iyalah. Tuni semengan. Iyalah pis itu. Dwagung cari ceno. Aku do. 100. Ini bang cai. Cai. Cang. Hah? Ci inget nyilih pis kén cang. Kuda nyilih? 100. Korbelah. Hah? Mara 100 nguliang. Hah? Kan nu buin 50. Tunasang buin 50 pang pragat lunas utangné. Nén, nén, nén malu. Ci ngaba pis gelahé. Nggih, 100. Pétruk nyilih. Berarti gelah nagih sing nyén. Pétruk? Si Pétruk, cén pis gelah. Dipun ngutang ring titiang. Sing ngerti ya, cak parek. Hah? Ini, Bok. Ci parekan asukang ibané. Iya. Pang seken tuntas melajah néné-néné. Gitu, melajah. Melikian gini dulu, melikian gini. Anu, gelah dudi sirep. Nggih. Makolem gelah, nggih. Terus kita matangi. Bangun. Ah, semengan banguné. Bener? Blau aja, blau. Teka, Ci. Nangkil dia. Teka, nangkil. Nggih. Ah, oh, beliang gelah ruku. Ruku. Sisané buin 50 uliang, buin 30 kangguang keneh ciné. Nggih. Né srét. Srét. Itu pis gelah. Nggih. Jalan dia ke warung. Jalan ke warung jadi. Srét. Pétruk aku. Ngeling, ya ngeling. Ngeling, Pétruk. Cucuné mencret. Lagi nyilih pis, bang tiang pis 100. Bang ci pis kemo. Bang tiang pis 100, srét. Ah. Srét. Oh, berarti ci ngaba pis gelah. Ya lah. Pis gelahé ijo. Pis gelahé dudi bang blau. Pis ini engkén. Hah? Ini lah pis ini. Iya kan, sama di kan mudah ci. Oh. Oh. Ibu tak nyilih lagi. Oh, itu dia pis gelahé, né. Di tawang. Ini kadang lah di tawang, yang penting itu pis. Mano? Nggih. Ci ngaba pis gelahé 100, 100. Beli roko. Nggih. Sing teka. Nggih. Pétruk nyilih. Nggih. Srét. Hep. Itu pis gelahé. Nggih. Berarti uliang pis gelahé. Ipun nyilih korbelah. Nyilih korbelah. Ya pas galung ini nyilih pis korbelah nggih beli bé tu. Mai, mai 100. Makin uliang kan 100, buin 50. Oh, buin 50. Kaya Buda Kliwoné uliang tiang, kan buin 50. Oke. Berarti lunas utang ciné lunas. Kari 50. Oh, buin 50. Ini 100-nya ampun uliang. Oh, bang uliang. Aku jelas. Itu nak ci menyama ajak dua. Ampun ya kénten, Bang. Menyama. Apa kénten awang parekan riki, sapunapi, paican. Kok ratu dados murdaning jagat, sampun, harus kéto, asih punia bakti kadén kéto harus dadi pemimpin. Nah, ampun, ampun. Apa buin jani Karangasemé HUT ke-382, nggih. 382. Ada pengertiannya tuh, Bang Dawanji? Apa pengertiannya? Hah? Yén telu bilangan sakti. Bilangan sakti telu. Telu. Trimurti, Tri Sandya. Brahma, Wisnu, Iswara. Tri Sandya. Tri Sandya, Tri Sakti. Tri Sakti. Yén kutusé Asta Brata. Asta Brata. Asta Brata kepemimpinan tuh meniru sifat alam dan dewa. Yén duané. Alih. Pis. Pis. Nah, yén suba ané mucukin gumi Karangasemé jani, suba ngaba tetelu, éling kén Widi, betul. Apa buin nyalanang né madan Asta Brata, pasti damai Karangasem. Oh. Tepuk tangan dumun sareng. Ya, itu artinya sing medaya. Harus kéto gelah dadi pemimpin. Oke, kan? Ah, harus cerdas. Yén dadi pemimpin sing dadi belog-belog. Betul. Apa buin belog-belogin rakyat. Nah. Pis gelahé dija. Iring terjun mangkin, iring terjun mangkin. Hah? Ke masyarakat, terjun mangda uning kawéntenan masyarakat. Oh, gitu. Nggih. Pis gelahé dija. Atuh jak melekek nokonang pipis, bé. Woi. Nih, sing nyuang pis, ya. Aduh, melek. Guliang cang, cang sing kuan pis. Lunas. Gitu lah. Pis tuni meli roko lunas. Nggih. Nih, gara-gara lunas gitu kan sing ada masalah. Ini yo nunas pis kén Pak Bupati kan. Aduh, Pak Bupati ican tiang pis. AJP nih, antar jemput pulang, paksa pergi pulang pipis. Ini belunas nih. Iya. Belunas. Ampun. Men pis ané maron, Hah? Pis ané maron? Adi nika baosang Kordewa. Men? Ini 100 kali nika. Hah? Makuna saring Kordewa. Sing janggon. Ampun kénten iring mangkin sapunapi pamargin Cokor Déwa mungguing ring panjaké. Aduh, jadi Kordewa nika harus dada kén panjak. Nggih. Dini di Puri Karang Tanggul apa kuangan? Nah, nika sampun. Tolih puriné medél-dél misi TV gedé. Nggih. Barak TV-né gedé. Kéné puriné apa bin kuangan? Mangké? Yén ada panjak gelahé ané kelaparan, ané seduk basangé, orahin tangkil ka puri. Oh. Kaparantan nunas ajang-ajang. Gitu. Wih, memang. Bang kéto nak dana dadi pemimpin. Di Karang Tanggul sing kuangan ajang-ajangan. Sing kuangan ajang-ajangan, kéné nah. Nggih. Sing tengai guminé. Aduh, santukan Ibu Agung mabesen tuni tekén gelah. Punapi? Punapi? Kal ngadang paseban. Oh, itu peparuman. Ah, ada peparuman nih, iya. Kalau mau adin gelah aja deh nih. Oh, ngenan. Adi. Wih, mangda sareng samian. Ah, pang bareng ke mana, Bang? Oh. Adi. Wih, langsung gajang. Adi, Adi. Oh, kali di paruman. Gelah masemeton ajak dadu. Harus adem. Apa pun gelah ngelah adi. Nggih. Cekek. Patut. Kordéwa, menawi pacang mendak di hari, titiang pacang mendak. Dané Gusti. Ah, banyak cai mendak hari, sobat. Ini kéngkén nih. Nah, kéngkén. Kéngkén. Diamnya. Ada anak ngubar. Nyén ngubar. Nyén ngubar. Sira ngubar, sira. Polisi ngubar anak kena tilang. Hah? Yang milu melaib. Tuh, ya, di barang melaib. Kéngkén maksudnya nih. Terus Bagong Putri sareng. Kéngkén niki. Kéngkén melaib. Lho, kéngkén niki. Nggih. Iya, nggih, saya ngerti ya. Tapi yang lain. Dunyi ngorén lain. Nak ilang di tiosan Kordéwa bareng melaib. Né sajan, né petengai guminé kéné. Ampunang, karena non melaib yang pacang ka puri, duaning wénten panglikan iraga. Pacang wénten peparuman. Ada nih, Ibu Agung, kalau ada paseban, kalau ada peparuman jani. Oke. Tiang nak nu pacang, Bang, nak tiang jalan-jalan. Oh, jalan-jalan? Kijo jalan-jalan di jalan, eh. Niki tiang kena nawang niki, pagi niki nak ampun halus mungkin, tapi sekat ada bupati anyar niki, dong. Inggih, yén sapunika, ngiring mangkin. Mukim-mukiman. Yén kéto pang sing kasép tangkis lagu anu tangkil kén Ibu Agung. Mailan ajak ka purian malu. Apa benehné sayaga yang pang siaga malu? Pasebané. Né, cai Pétruk ajak blau. Iya. Tangkil Paman Agung. Oké, Dan. Supa sayaga sing Paman Agung pang sing. Inggih, inggih, inggih. Nah, kéto, yén kéto. Jalan, jalan, eh. Iya, iya. Nggih, terus, terus. Bagian titiang. Percaya, anu. Siap. Itu pandai, benar, anu. Panganan. Lah, adine ada undangan, pasang daki. Ini punya kayu. Oh, ini no, lung, lung, nih, lung, lung. Lung, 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 bersih. Bersih. Lah, ulung dalam, dong. Hah? Cang muputin padang ni malu. Anu ni, bagian kebersihan sing ada ni. Tahu, tahu. Lah, nggak ada, ada. Ini bener, bro. Bro. Bro, ini masih. Ini masih, bro. Gua kan bersih. Salbuk bumi maju, kewang kali lulu. Ya, anu memang padang ni dulu. Ya, Cang. Bersih kan dulu. Sing idang kanca cangé bawa. Sing idang. Sing dadi tolih pun macem. Yén matan wakéné sing kena, sing ngangké, matan apa kenake? Matan baca. Woi! Hebat, hebat. Luwek aja. Sekan kalwani. Jadi, kamu Sampunang riki niki. Kang bener sekar bani né. Jadi jangan lah. Tangkan ngai uyut. Ada hiburan, kacang uyut. Ngai. Udah dini nih, ngai. Oyong, bro. Bro. Enggak, ngai. Bro, bro, bro. Oyong. Oyong ada bola, ada Pak Bupati sini mobil ini. Ngai. Ya udah, Mas, maju. Kebus, kebus. Kebus. Jelema nyun, ya, Yen bang-bangin, hah? Muluk itu. Oh, gitu. Weh, lawan. Sing, jang sing, asal pengeleng, hah? Cuma kan aja kuat, kata. Kata, kata. Ci lima beler, ci lima tega, ci. Ini adi gebok ci nak suruh operasi, ci lima beler. Hah? Suruh operasi, Gusti Patih. Apa nih? Hernia. Hernia? Makanya mau jalan kini, ci lima beler. Nyén raos sing suruh operasi. Aduh. Dan operasi ada sekitar memargi. Oh, kebatek bener, majalan buka kéné kéto. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Operasi. Do sing tawang ci nak patih nakeh. Oh, kénten. Panglah bener tandang tangkes. Rikala bener ada di nang panggung.